hari ini saya unboxing mainannya itu bagus, tinggal nanti itu dipencet gitu. Kita buka dulu ya teman-teman. Ntar saya mau buka. Ntar ya, saya buka dulu. Iya. Ntar ya. Ih, bagus mainannya tuh. Mah, Iya. tuh mainannya. Ayo kita buka ya. Mata bukain. Mana po ulit na? Ntar ya guys, mamaku lagi buka. Iya, dulu adik. Ini yang buka kan bisa. Udah tak PL. Ini cara main gimana ini? Awas. Wes, ini aku. Rasa. Kita cek dolanan ini penasaran. Ini harus dipencet. Nah iya pinjam. Sebentar kak. Pinjam kak. Nota aku hari ini ada yang orang tua yang salah. Ya disyukuri lah, hidupku iri. Videonya terus itu loh. Hah? Videomu. Ini guys caranya pencet petak. Terus pencet sini, ada sini.